Oke teman-teman, di sini saya lagi spearfishing lagi, menyelam. Di sini kita menahan napas ini di kedalaman sekitar 10 meter. Bisa kita lihat sana ada penyu. Ada penyu hijau, itu hewan dilindungi jadi tidak akan kita ganggu. Di sini saya sedang menunggu ikan-ikan yang ukuran besar lewat. Mana mini ikan ini? Oke teman-teman, jangan lupa subscribe. Itu sana di atas tinggi sekali. Dan kita naik, nafas sudah mulai habis. Ya sekitar 40 detik lah.